Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, apak-apak, ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ndak ado doh kan? Aja lalok ndak? Kalau lalok ndak sempurna kaji ko. Agak se lah ustaz ko lai tahu ibu dari ma nyo kamari. Ndak dari Padang doh, Bu. Lah 6 ari bajalan, Muaro Bungo, Dharmasraya, Sitiung, ya kan? Akhirnyo sampai ka Jambi, dari Jambi kamari lo lai. Lah bara panjang jalannyo tu. Dek rindu batamu jo jamaah. Lah tibonyo siko awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jan lalok ndak? Tarimo kasih yo, Nak. Tadi lamak makan apak jo gulai kambiang. Urang kan banyak takuik gulai kambiang ko tensi. Di ambo asa pereh ndak ado tensi. Nyo nan tensi tu awak mambayia. Iya kan? Pitih awak kalua, urang banyak lo manumpang jo awak, tu tensi awak. Asa pereh santuang sajo. Tak ado darah tinggi tu. Tapi kalau kambiang iduik ko kito makan, nah, yo tensi awak. Lah jadi gulai salamak tu. Nyo gulai lo jo cubadak, alhamdulillah. Masuak sarugo jo lah anak ambo nan manggulai ko. Rami jo lah rumah makannyo taruih. Amin. Ya Rabb. Jadi, baa akhlak Rasulullah tu, Pak Ustaz? Kecek ayat nan dibaco dek anak kito tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Dalam diri Rasul tu ndak ado nan tak ka dicontoh doh, Pak. Semua yang dibawakan Rasul itu selama hidup harus dicontoh. Maso mudo, kalau di awak di Minang, mudo tu kan ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Kan itu? Kok tinggi tabao di rueh, gadang tabao di dagiang, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak. Nabi ado maso di tu dinyo? Ado. Tapi dia tidak terpengaruh dengan masa itu, dengan kawan, teman, sahabat samo gadang. Pernah anak mudo yo, anak mudo yo. Nabi tu talambek pulang dari biaso. Nyo kan jo apaknyo paman. "Muhammad, baa kok talambek pulang, Nak?" "Ambo nyo bao dek kawan tadi, jan tasingguang lo nyo, ambo pai kama mancaliak konser." Yo konser sajo lah, urang kini kan konser namonyo. Pokoknyo musik. Batanyo Abu Thalib, "Apo lagunyo tadi, Nak?" "Itulah, Pak, tibo sinan ambo lansuang takalok. Ndak ado nan tadanga dek ambo lagu tu ciek jo doh. Lah sudah, baru ambo nyo jagoan dek kawan." Aco itu Nabi tu, Pak. Kalau Muhammad nan kini mandanga konser ko nan maonjak-onjaknyo. Mandanga kajinyo lah. Lalu, ya, atu. Ah, begitu Rasulullah itu. Kemudian suatu kali, Ka'bah tu tiok tanggal 1 Zulhijjah, Pak, kan dibasuah, dibukak baju lamonyo, kiswah namonyo. Akan lah nampak temboknyo tu, ah, dibasuah. Jadi tanggal 1 tu, urang ka rami di Makkah tu. Urang lah ka Makkah sadonyo tu, Pak, ka pai ka Arafah. Ah, jadi payah manyisihan jamaah ko. Akhirnyo nyo ubah lai. Tanggal 9 Zulhijjah nyo basuah Ka'bah tu. Karena orang semuanya sudah pergi ke Arafah. Ah, di zaman Nabi ketek-ketek dulu, lah ado jo. Lah salasai Ka'bah tu dibarasiahan, kan ado di suduiknyo batu Hijir Aswad. Ka malatakan batu tu ka tampeknyo, bacakaklah kapalo suku ko, batangka. Kato suku Malayu, inyo nan ka malatakan. Kato suku Sikumbang, inyo nan ka malatakan. Kato suku Caniago, inyo ka malatakan. Kato urang Pili, inyo ka malatakan. Batangka. Nabi hadir di sana. Nabi itu masih remaja, belum jadi rasul. Kira-kira umur belasan tahun. Ah, kato Nabi, "Mok Niang, Mek Tam, Mok Tiah, Mak Puak. Kok baitu saba, jan batangka lo mamak lai. Sia nan dulu datang ka musajik subuah bisuak, inyo malatak batu ko," cek. "Deh, ndak takana di kami co itu doh, Muhammad. Tarimo kasih, Muhammad. Ndak sio-sio kami memberikan gelar kepada engkau Al-Amin. Orang yang jujur bisa dipercaya." Yo, kato Muhammad ko, salah kito simakan yo. Sia nan dulu bisuak ka masjid, inyo malatak batu ko. Jadi orang ini karena sama-sama ingin, samo barundo lo nyo, Pak. Kapalo suku ko, ndak lalok-lalok nyo dah. Atau bisuak samo tibo lo di musajik pagi, alah saliang mancaliak se. Tapi ketika itu mereka serentak pula melihat ke dalam masjid. Ternyata Nabi sudah duluan duduk di masjid. Remaja nyo tu, Pak. Ndak gaek ge lah nyo tu doh. Remaja. Subuah lah tibo nyo di musajik. Ah, baitu salah, ndak usah awak batangka lai. Muhammad ko urang jujur, inyo lo nan dahulu tibo di musajik, inyo se kito suruah malatakkan yo. Jadi, kecek kapalo suku tu, "Muhammad, engkaulah yang meletakkan batu ini." Tapi Nabi ko, Pak, ndak tangguang tinggi nalarnyo doh. Sabananyo kan lapa takacak mamang tarabo, lah dipersilakan, kan nyo latak sasorang lai. Tapi pikirannyo jalan, itulah urang nan ka jadi pemimpin tu, Pak. Iya kan? Cadiak. Nyo ambiak sorban ko, sorban ko kan basuduik ampek ko. Anyo kambangan. Nyo suruah Mak Niang, Mak Itam, Mak Puak tu macik suduiknyo cik sorang. Anyo latak batu di tangah. Mak Niang, Mak Itam, Mak Puak, angkek lah. Jadi orang tadi keempat-empatnya dapat mengangkat batu itu melalui sudut sorban. Sanang ati Mak Niang tu, Pak. Mak Puak tu, Mak Itam tu, Ajo tu. Iya kan? Tapi lah sadataran tampeknyo, anyo ambiak dek Nabi. Ambo malatakkan ka tampeknyo, yo Mak Niang. Jadi Muhammad. Urang tadi sanang atinyo, Pak. Ikolah nan disabuik di Minangkabau, ado ula di dalam baniah. Targetnyo ula ko harus mati. Tapi pangalan jan patah, baniah jan lesoh, aia jan karuah. Begitu Nabi masa remaja. Ah, Muhammad tu namo urang kini lah 90 tahun, tukang cukur, andak je sumbayang. Ah, begitu Rasulullah itu dalam usia mudanya. Iya kan? Jadi, Nabi Muhammad tu garak jo garik jadi contoh sifat kasuri katuladan. Pak, kalau kito mengikuti Nabi tu, Pak, kito pasti ingek bahwa iduik kito ko berproses, dari proses ke proses tu kita harus semakin taat. Nah, lapeh kito di SMP, Pak, lapeh lo di SMA. Ya kan? Ah, kecek awak ka kawan dek lah lulus, ang kama manyambuang. Ambo lulus di UI, waang, ambo di ITB, ang di ma? Ambo sekolah Telkom sajo. Sekolah tinggi Telkom. Waang di ma? Ambo di PT Semen Padang. Waang, ambo di PLN. Lah samo dapek karajo. Satahun sudah tu batamu. Alah babini ang? Alah, sapakan nan lalu baru. Babini lah lai, kalau lamo na babini, babini ang umua 40, anak lun tamaik SD lai awak lah mati je. Iya kan? Ah, tu ndak ado batamu-tamu lo lai. Reuni lo baliak. Lah bara urang anak ang? Ambo lah barampek. Ambo duo sajo. Waang bara? Ambo batigo. Tapi ambo dek gak capek babini, lah kuliahnyo kini tahun 1. Ko lah lamo lo beko basobok. Baa? Anak ambo sari lah tamaik sekolah, lah karajo, lah ambo pabinian. Sasuai pulo pansiun jatuah minantu dapek, cubo ang baa? Samo awaknyo. Atau beko batamu di kantua, ya kan? Reuni, batamu di tampek makan. Ah, tanyo lai. Lah bara urang awak nan samo pansiun ko maningga? Ah, tu tanyo lai. Caliaklah dek Apak ko ndak baitu. Kami kalau basobok maambiak pansiun, Pak, nan lah 15 tahun pansiun ko, ndak sehat batanyo kawan tu. Ha, lai iduik jo ang, ha. Di ma jo ka sehat urang gaek lai. Iya kan? Atau beko lah lamo, lah lamo lo reuni lo, basobok lo baliak. Bara urang nan samo pansiun tingga lai? Bara urang tingga lai, Pak? Iya kan? Atau nan sorang lai panjangnyo umuanyo sampai 87. Tibo anak jo minantu jo cucu ka rumah. Ndak tantu lai, anak sia, ya? Akan hidup kita itu berproses seperti itu. Akhirnya kita mati. Pak, Bu, hidup di dunia lebih sedikit daripada hidup di kubur. Percaya ndak? Nabi Muhammad sudah berapa jaraknya dengan kita? Sudah 1500 tahun salah lebih kurang. Umurnyo bara? 63 tahun. Lah bara nyo di kubur? 1437 tahun. Untuang se nyo Nabi, Pak. Kok urang tak wabanyo, marasai dek malaikat. Marasai. 1400 tahun kanai azab siang malam. Jangankan Nabi, kita mati sekarang, Pak, mungkin lebih panjang kita menunggu hari kiamat daripada hidup di dunia. Atu nan ka kito pikian basamo-samo, mako Nabi manyuruah awak ndak ulang tahun doh, Pak. Banyak-banyak maingek mati. Kalau banyak awak maingek mati, pasti kito banyak mempersiapkan diri untuk dibawo mati. Mati tu ndak penting kubua doh, Pak. Ndak penting di ma mati, di ma bakubua. Ambo mohon ka anak kamanakan ambo, yo, kalau mati mamak awak, walaupun nyo datuak sarupo ambo, Pak, ndak usah kalau nyo mati di rumah anaknyo, ya kan? Ah, biasolah di tanah anaknyo bakubua. Sabab mayik ko segera dilaksanakan. Kalau nyo mati di rumah dunsanaknyo, ah, sinan se, jan kareh lo anak ka mambawo ka tanahnyo. Nan penting bukan di ma bakubua, tapi apo nan ka dibawo masuak. Bini abih sayangnyo kalau awak lah mati tu mah, Pak. Apak ndak ka picayo doh, bahaso awak mati tu, lai amuah bini mambuek pondok-pondok ketek dakek kubua tu agak 3 ari se. Supayo jan cameh awak tingga sorang, hanyo unian sinan, lai amuahnyo. Baitu jo ibu. Ado istri ko mati, Bu. Suaminyo lah 2 tahun manyiram kubua sataruih. Ah, kecek tetangga, sayang bana apak ko jo bininyo. Lah 2 tahun nyo siram jo kubua. Urang ndak tahu doh, kironyo nyo bajanji jo bininyo ko. Kalau adinda maningga, pabilo uda buliah babini. Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko, Da, tu ko nyo siram taruih. Supayo nak capek rumpuik ko gadang. Acu itu sayang laki jo awaknyo. Cu itu jo bini ka laki. Lah sampai idahnyo, Pak, apak mati agak mudo umua. Nyo mudo lo. Sampai idahnyo, nyo kawin jo pacar lamonyo. Rumah kosnyo banyak jo, Pak. Ah, pacar lamonyo ko nyo bawa ka sinan. Apak bitu sajo dari kubua mancaliak. Jadi, jan baulang tahun jo awak lai. Kalau dikecekan dek Allah, ketua PKDP kini hari tanggal bara? Tanggal 12. Siap-siap ketua PKDP, kamu meninggal tanggal 18. Bara hari lah tu? Iko contoh sajo nyo. Iya kan? Jan mancaliak lo ka inyo kamari tu lah. Contoh, ah, kiro-kiro ka diulang tahun nyo umua tu lai? Indak. 6 hari lai ka mati, lai ka talok ulang tahun. Jadi, ndak ado gunonyo ulang tahun kan. Nan disuruah maingek, banyak maingek, ndak mancinto mati doh, Pak. Ndeh galeh kini ndak tajua urang nan ka manuka, nan ndak ado, bang, ko ndak ado urang balanjo, dapek makan se urang, jadi kini jan lai ka mambali baju, dapek bareh se alahnyo. Kalau co iko manggaleh kini, ya Allah, mati an se lah ambo lai. Ah, tu badoso, Pak. Badoso namonyo putuih aso, ndak buliah. Ya kan? La taqnatu min rahmatillah. Jangan engkau putus asa dengan rahmat. Ado pepatahnyo? Ado. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jadi, nan mudo-mudo jan mudah putuih aso. Ndak tajua galeh tu, lari se ka kampuang, bia manjek karambia se den jo baruak lai. Itu pakak namo. Iya kan? Indak nak dikawani baruak tu, nyo pandai nyo manjek karambia. Tatap se lah batahan di rantau. Iya kan? Ndak biko, ndak ado dapek-dapek, sakurangnyo maojek. Pokoknyo jan mancilok. Iya kan? Jadi, ndak ada manusia ini yang harus putus asa. Yang disuruh mengingat kematian agar banyak persiapan. Ado lo nan aneh urang awak ko ciek lai, Pak. Nyo ndak salat, ndak puaso, pajudi, kabatulannyo banyak tanah. Ari muko musala tanah inyo se. Ah, keceknyo ka kamanakannyo, "Yuang." "Yo, Jo." Mak Niang kan iyo ndak salat, ndak puaso, pampok lah lai. Tapi kok mati Mak Niang, ang kubuan se di muko musala ko yo. Buliah tadanga jo di Mak Niang urang azan. Sadang iduik kalera tu ndak ka musajik. Apo lai lah mati. Ini kan aneh ni. Ya kan? Ini aneh manusia. Jadi, salat itu, kata Rasulullah, yang kita baca sedikit sejarahnya pada malam ini, awwalu. Kula buka. Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Ingat itu hadis itu. Mula-mula amal nanti yang diperiksa Allah di hari kiamat, salat. Iza salaha, salaha sairu amalih. Maka seluruh amal yang lain akan diterima. Wa iza fasada, kalau ditolak salat ini, maka rusak amal yang lain, ndak diterima. Jadi, kaum muslimin, kan ada orang pitihnyo banyak, Pak, nyo manyumbang bedah rumah, mambuek tampek tingga untuak si miskin. Tapi nyo ndak Islam doh, Pak, ndak salat. Tu pujian manusia dapek. Di sisi Allah tidak dinilai amal. Jadi, yang menyampaikan amal kita yang lain ini salat. Jadi, kalau ada kita belum taat salat lagi, sesudah hari ini taat lagi. Anak-anakku remaja, kalau kalian badminton sanjo, dek latiah batinggaan salat magrib, tahu ndak bara dosonyo? Samo jo bazina jo induak awak. Orang yang meninggalkan salat magrib karena permainan, dosanya sama dengan berzina dengan ibu kandungnya. Kalau perempuan mairiang anak daro jo marapulai, maanak pisang, babako, tingga salat magrib, samo ibu bazina jo ayah ibu. Ndak tangguang-tangguang doso maninggaan salat, kan? Ya kan? Maka bagaimanapun sibuknya kita, anak daro jo marapulai tu tingga salatnyo, ado anak daro nan ka nyo arok. Marapulai, anak daro ado marapulai ka nyo arok. A nan tukang kipeh ko a nan dapek? Ya kan? A nan dapek? Ndak ada. Ah, jangan tinggalkan salat. Ya. Ibu bapak, lai takana dulu Clinton ka masuak Musajik Istiqlal? Lai jadi buliah? Lai jadi buliah? Indak. Ambo nan tak di Jakarta, lai tahu ambo. Ndak buliah. Kenapa? Orang musyrik tidak boleh masuk masjid. Sapakaik ulama tu. Ya kan? Meniru Rasulullah. Karena apa? Orang musyrik itu najis, kata Al-Quran. Maka yang najis tidak boleh masuk masjid. Tunggu ibu-ibu haid, ndak boleh masuk masjid. Iya kan? Ah, kalau Clinton itu musyrik lagi, najis. Ado buya kito di Padang dulu, Buya Datuak Tampalawan. Batanyo urang ka inyo, "Buya, suami ndak salat, istri salat. Baa tu, Buya?" "Itu istri basuami wawau," kecek. Kalau istri ndak salat, suami lai, tu suami babini wawau. Kaduo-duonyo ndak salatnyo lalok di alga spring bed. Duo ikua wawau lalok di alga spring bed. Ado urang mangecekan, "Bang, bako itu nah jawek Buya tu." Orang musyrik najis. Ya kan? Orang musyrik itu tidak mau salat. Allah dipersekutukannya. Urang awak mempersekutukan secara langsung tu ndak do, Pak. Tapi nyo persekutukan jo karajonyo. Urang lah azan, karajonyo jo nyo turuik. Atau mempersekutukan Allah dengan pekerjaan kita. Ya kan? Jadi orang tidak salat disamakan, bapak-bapak kaum muslimin, dengan najis. Anjing juga nah, atau mangko contohnyo wawau tadi dek beliau tu. Orang yang tidak salat. Maka hati-hatilah anakku remaja, jangan tinggalkan salat. Ado lo remaja ko, salatnyo salat semester. Kalau ka ujian nyo rajin salat. Sapanjang tali baruak doanyo. "Ya Allah, matematik ini ringan, ya Allah. Yang berat fisika ini. Tolonglah hamba-Mu, ya Allah." Karena dia salat tahajud, salat hajat, kemudian puasa Senin Kamis, dia dapat nilai dengan prestasi yang baik. Ah, sudah tu makanah kain saruang, nyo cuci, nyo aluihan jo pelicin, pelembut, nyo gosok. Nyo antang ka dakek lamari. A katonyo tibo dakek lamari, "Wahai kain sarung dan makanah yang aku cintai. Engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Yang berlalu biarlah berlalu. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Selamat jumpa semester yang kedua." Iko mampamainkan Allah. Ado lo urang padusi, nyo dek rajin pai majelis taklim, suaminyo ndak sambayang. Joj. Iyo, Diak. Anak kito ciek padusi, jodohnyo lah dapek. Bulan nan ka tibo ka nikah. Kecek buya-buya jo tuanku di surau, ayah nan indak salat ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati ajo rasonyo, anak awak sorang ko nyo si buyuang sinan, si upiak sinan. Rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, rantak galanggang nan ka usai. Ndak ado anak awak salain iko si mata wayang, wali hakim nan ka manikahan, lai sampai ati ajo rasonyo. Jo, salatlah ajo lu, lah sudah nyo nikah beko kok ka baranti-baranti lo lah baliak. Ini juga tidak betul. Ya, tidak betul. Ya kan? Salat itu boleh berhenti setelah kita dalam keadaan koma. Lah sakratul maut lah itu sa. Ha, baru ndak wajib salat lai. Tapi asa sadar, salat. Ndak talok tagak, Ustaz, duduak. Ndak talok duduak, barbaring. Ndak bisa manilantang, maereang. Ndak bisa maereang, manungkuik. Raso ka putuih tulang ko banyak manggarik, jo incek mato se. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Raso ka tabudua incek mato tu, Ustaz. Kana se bacaannyo jo ati, lipek tangan tu kana se jo ati. Ndak bisa mangana jo ati tu, Ustaz. Ah, lipek salah tangan taruih lai. Tando ndak ado tu. Awak disalat nan urang. Ya kan? Ah, sudah tu a nan ka kito tiru dalam diri Nabi ko lai. Beliau itu, bapak-bapak, indak mengharapkan pujian. Sabab nyo tahu yang berhak dipuji itu hanya Allah. Cubolah katib dek Apak tiok khutubah, "Alhamdulillahilladzi." Ndak ado Rasul dipuji doh, Pak. Rasul basalawat, awak, "Allahumma shalli ala." Kalau Allah ndak, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Jadi kita ndak berhak dipuji, Pak. Jadi awak jan maarokan pujian, kok jadi ya se awak di dunia kini. Banyak awak bajaso ka urang banyak, jan arok jo puji. Tirulah gulo, Pak. Sagalo makanan nan mamanihan, nah, gulo. Tapi namonyo lai tasabuik? Ndak. Contohnyo, ibu mambuek kopi untuak kami. Kurang manih, ndeh, saketek nah gulonyo, Bu. Banyak nah gulonyo, ndeh, manih bana, banyak nah gulo, Bu. Iya kan? Sadang elok kopi jo gulo tu, namo gulo ilang, mantap nah raso kopinyo, Bu. Gulo ndak tasabuik lai tu. Kalau ibu mambuek kue, ado kue lapis, ado kue mangkuak, ado kue bolu, manihnyo dek a. Tapi gulo ndak tasabuik, kue lapis, kue mangkuak. Iya kan? Mambuek jus, ibu, jus pokat, jus tomat. Iya kan? Lai ado tasabuik gulo? Jus a, jus gulo ndak ado. Tapi gulo tetap tidak ada mengupat sedikit pun. Walaupun dia tidak punya nama, tapi dia melakukan perubahan kepada yang lain. Caleg kan banyak kini keceknyo iko. Kita harus melakukan perubahan. Jadi pemimpin awak nan kini ko harus diubah lo isuak tu. Sebab caleg manyabuikan adanya perubahan. Tapi ado urang sakik, Pak. Iya kan? Sakik. Kemudian busuak kakinyo bapotong. Iya kan? Sakik a nyo. Ah, gulo tasabuik sakali tu. Sakik gulo. Ndak ado sakik kopi tu, Pak. Ndak ado sakik jus tu. Ndak ado sakik kue tu. Alah gulo se nan salah. Iya kan? Berang gulo. Eh, ndak, baisuaknyo amuah jo dipakai pangacau teh, pangacau susu, pangacau a sajo. Nyo berhasil mengubah rasa walaupun dia tidak punya nama. Jadi, apak-apak nan jadi ketua, kok nyo upek na awak di anggota ko, tarimo sajolah, Pak. Memang kito ko makanan upek, Pak. Jan lai anggota, Pak. Bini awak se maupek awak jo. Iyo apo ndak? Tambahlah balanjo ko dah, mah, kan cukuik. Ya kan? Kareh soraknyo ndak? Bu. Bu. Di dunia lai dapek bak kato awak? Indak. Beko ambo uraikan gak ampek, ibu tantuan pilihan deh. Baso iduik ko ndak bisa bak kato awak. Makonyo tataplah kito mengikuti Nabi, bausaho awak maniru Nabi. Sabab apa? Di dunia ko ndak ado nan sasuai jo rencana awak doh sadonyo. Atu mangko ado pantunnyo, ndak dapek sarimpang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Ah, contohnyo. Ada ibu-ibu yang taat beragama, sekarang namanya dipakai oleh organisasi ibu-ibu Muhammadiyah. Ah, namanya? Aisyah. Itu istri siapa? Ibu Aisyah yang asli tu. Istri Fir'aun. Fir'aun ko elok atau buruak? Buruak. Kejam. Malah puncak kekejaman Fir'aun itu, dia katakan dirinya Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Tu kecek Fir'aun. Tapi istrinyo Ibu Aisyah tu, Pak, lahir dan batin melayani suaminya ikhlas. Ko untuak ibu-ibu ko, kapia suaminyo tu, Bu. Karena ikhlasnya mengurus suami, dibuekannyo rumah rancak dalam sarugo dek Allah. Ibu lai tacinto dapek rumah rancak di sarugo? Ah, elok-eloklah ka suami, di. Ah, elok-eloklah. A baa istri Fir'aun tu, Pak Ustaz? Kalau nyo ka mamasak, iya kan? Atu nyo batanyo dahulu ka Fir'aun. "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Ya kan? Ah, itu nan ka ibu tiru. Nan ka lamak tu ndak nan maha doh, Bu. Nan paliang takato urang Pariaman ko, jo nasi dimakan lamak, jo lontong lamak. Agak. Salah lauk. Ambo kalau dibawa urang mangaji ka Sungai Gainggiang, atau singgah di Pasa Kuai Taji tu, atau makan lontong sinan. Apo anonyo, aksesorisnyo? Salah lauk. Itu teh taluanyo satinggi ko galehnyo. Siko nan aia putiah sajo nyo. Iya kan? Iya, bapak-bapak. Tinggi leh. Duo taluanyo. Ba mangko galak, bapak. Lah ado teh talua tu. Nah. Jadi, aksesorisnyo salah lah. Teh taluanyo duo tu, satinggi ko galehnyo. Di Pasa Kuai Taji. Iya kan? Itu. Jadi, nan ka lamak tu bukan yang mahal. Kalau di kampuang ambo, Pak, urang pandai nan mambaka tulang sumsum jawi ko, Pak. Lah sudah dibaka, ado lo resepnyo, harum tu, Pak. Tu dirauik lai. Sudah dirauik, ditanak nasi jo pariuak lamo pakai tungku. Kalau batanak pakai tungku tu kan ado aia didiah. Ha. Kalau kini urang dek lah batanak di dindiang se, ndak ado aia didiah lai. Ah, jadi dirauik tulang tu, ya kan? Disiram jo aia didiah tu. Diagiah lado, tumbuaknyo kasa-kasa, bawangnyo digoreng dulu, dimasuakkan ka dalam. Ya kan? Atau dimasuakkan ikan teri aluih-aluih sudah diabuih. Ya kan? Ah, kaum muslimin, diuokan baliak di ateh nasi tu. Gak 10 menit. Atau diuokan kambeh atau pario. Diabuih. Atau diatua ikan sapek kariang tu jo bilah, dibaka jo barok tampuruang. Bara na pokoknyo nyo. Ikan sapek tu saon bara. Tulang tu sakaleng susu tu, ah, tu balinyo 5.000 nyo. Bisa agak tigo kali uok, namonyo cangkuak tu tulang. Ah, jadi ibu-ibu baitu tanyoan ka suami pagi-pagi tu. Iya kan? Daam. Ah, nan ka lamak samba pagi ko, Daam. Jadi sanang ati suami ko. Suami ibu tu, ah, tamasuak ambo bagai. Ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman tu. Baruak Piaman tu ndak ado karambia nan tampuaknyo kareh dinyo tu doh, Pak. Karano, ah, urang nan mamaliaronyo pandai. Iya kan? Pagi-pagi nyo gosok jo minyak saloan tu. Tu nyo agiah talua saparo masak jo Supradin. Tu kuaik baruak tu. Iya kan? Anyo ambiak karambia tu, ah, bisa jadi mato pancarian dek tuannyo. Magiah makan bininyo, magiah makan anaknyo. Anyo di STB se kuliah tu nyo, Sekolah Tinggi Baruak. Tapi kalau ibu ndak pandai, ibu awas. Kami laki-laki ko bajakun, Bu. Caliaklah di ibu, suami ibu di rumah beko. Ado bangkak siko, ah. Lai tahu ibu asalnyo tu? Lai? Abih aden uraian. Siti Hawa dengan Nabi Adam, mah kecek Allah. "Hai Adam dan Hawa, tinggallah kamu di sorga ini. Makanlah segala makanan yang ada di dalam, jangan engkau dekati pohon ini. Fatakuna minaz zalimin." Kalau engkau dekati, engkau akan jadi orang zalim. Nabi Adam ko suatu kali ndak di rumah. Tingga Siti Hawa ko sorang. Ah, katonyo dalam atinyo, padusi ko kan salalu ingin tahu, Pak. Iya kan? Baa mangko nyinyia na laki den, eh? Ah, ko lah mangko ndak buliah na didakek-i kayu tu. Ndak pueh atinyo doh, Pak. Nyo dakek-i kayu tu. Kiro ado lo urang padusi rancak sinan, sadang babuai-buai. Tabik cimburunyo, patuiklah den ndak buliah kamari. Ado padusi lain ruponyo siko. Tapi urang tu tajam pirasatnyo, "Adiak, adiak jan buruak sangko ka ambo. Ambo ndak ado apo-aponyo jo suami adiak doh. Ndak mungkin. Bab itu, ambo lah tuo je. Lah bara umua uni? Lah 6.000 tahun. Baa kok uni mudo jo, ambo makan buah ko aja." Ah, sia tu? Syaitan. Iya kan? Jadi nan Siti Hawa ko sampai kini, yo takuik lo gaek, Pak. Iyo, kan banyak urang kayo-kayo Siti Hawa ko barubeknyo mamparancak bantuak ko ka Amerika. Iyo mudo baliak sinan, kiro pambantu ndak ado sorang jo, nyo bae mambaka sarok ka laman, anguih muko tu baliak. Labiah buruak dari sari lai. Ya kan? Jadi biasalah manuruik alam, baalam awak. Iya kan? Ndak paralu doh, Pak. Mambarasiahan badan yo disuruah, mampamudo badan jan. Ndak akan bisa. Iya kan? Jadi nyo makanlah buah tu, nyo takuik capek ka. Baitu tamakan dilulua kalua darah sakali. Haid. Pakaian sarugo tangga. Iya kan? Terbirit-birit, manyuruak-nyuruak, maambiak daun kayu, manutuik aurat. Suami pulang. "Ah, baa tadi ko, baa tadi ko?" kecek Nabi Adam. "Maaf yo, Da. Ambo yo mada, Uda tagahan ambo pai jo ka sinan. Lah tamakan di ambo buah tu, Da. Ambo tausia ka dunia. Lai sampai ati Uda rasonyo." Ha. Padusi ko tanjatonyo kan tangih, Pak. Mancaliak bini manangih ko nyo rancak lo. Ah, lah tapo se Nabi Adam. Jua ka diganti padusi lain dah. Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak. Banyak panggantinyo dek awak. Iya kan? Kalau dulu tu kama ka dicari Siti Hawa tu ciek. Nyo makan lo lah dek Nabi Adam. Tapi itulah kelebihan Nabi. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Tapi itu, Bu, dek laki-laki bajakun ko, kalau ibu ndak pandai maliaronyo di rumah, mancaliak padusi lain turun naiak jakunnyo. Lai tadanga dek ibu tu? Paliaronyo di rumah di. Ah, ambo mangecek sarupo itu ndak baa doh lai, ambo lah gaek. Ko ibu-ibu muda ko sapangkek anak ambo sado. Asa 40 ibu, umua ibu baru, atu sapangkek anak ambo. 40 sampai 50. Iya kan? Jadi hati-hatilah berumah tangga, tirulah Rasulullah. Rasulullah tu, Pak, ko untuak apak lai. Kama se nyo ka pai, Pak, nyo ndak lupo mancium kaniang bininyo. Ah, itu nan ka Apak tiru. Iya kan? Gadang ati padusi di itu, Pak. Apak ka pai kama se, raiah kapalonyo cium kaniang. Ndak gadang ati ibu di itu kan? Nan tak buliah tu mancium bini urang. Kan ado lo urang kini jo bini urang. Itu awak samo laki-laki ndak baa. Tu cipika-cipiki namonyo. Jo bini urang jan. Ah, itu, Pak. Kalau maimbau bininyo, baa Rasulullah tu, "Ya Humairah." Karano Ibu Aisyah tu rancak, pipinyo kuniang kamerah-merahan, ndak pakai badak Avon gitu doh. Orisinil. Ya kan? Bukan polesan. Tapi indak na tatiru Nabi tu sarupo induak ambo sajo jadi. Induak ambo ndak ado batuan, ndak ado baajo, ndak ado bauda ka ayah ambo. Kalau lah masak nasi tu nyo galak tu saketek. "Oi, makan lai." "Eh, lah masak nasi," cek ayah. Ndak ado dah ka pai baralek tu. "Oi, tuka baju lai, pai baralek." Bia panggia apo ka ayah? Den banyak nan tanyo lai den itu bayang. Kalau ka urang lain, lai Apak Yadi je nyo. Kalau mangecek lai jo urang lain, Apak Yadi. Nan Yadi tu ambo. Ayah ambo tu kan Apak. Apak Yadi. Tapi kalau inyo baduo sajo, ndak ado saperti itu. Oi, kalah. Anaknyo sambilan, Bu. Kalau pai baralek, ayah ambo lah tibo di lua tu, ah. Ah, ibu siko jo urang, induak. Biai. Samo lah jo apak den tu, biai. Urang kini caliak di biai. Nyo bali baju sarupo pai baralek. Nyo pacikan bau bini tu sampai ka tenda, walaupun nyo di rumah bacakak sajo. Malu den je. Malu den. Dikecek ndak katuju di biai ko, ah. Anaknyo sambilan. Jadi nyo di muko awak cuitunyo. Di balakang anak awak, itu sajo. Ah, tu nan ka ditiru. Iya kan? Nah. Jadi rasanya apa yang kita ceritakan malam ini, itu semuanya adalah contoh teladan dari Rasulullah sallallahu alaihi. Terakhir lai, Rasulullah tu pamurah. Inyo ka mati, Pak, nan tingga galuak panimbo aia uduak sajo. Salainnyo lah inyo sadakahan. Ado galuak plastik tu mah, caro kini bara balinyo ciek tu nyo? Dapek 5.000. Ha, itu sajo tingga kekayaan Nabi ka mati lai. Yang lain sudah diinfakkan semua. Kito ndak usah sarupo itu lai, Pak. Wa mimma razaqnahum, sebagian harato kito, kito infakkan. Mudah-mudahan dengan kepemurahan Bapak dan Ibu, lebih baik lagi apa yang kita rencanakan di rantau ini, dengan kebersamaan semuanya akan selesai. Pertama, kita semuanya berniat, "Ya Allah, semua rezeki kami dari Engkau, sebahagian untuk jalan Engkau, mencari ridha Engkau." Untuk memanggil Bapak dan Ibu bainfak, basedekah, basudoncek, saya serahkan kepada Bapak pengurus. Salamo ambo Bapak suruah mangaji tadi, samo jo mamanjek kayu, Bu. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka sudaro-sudaro ambo nan datang malam kini, ambo mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu nan lalok-lalok ayam lah ambo maafkan. Dak ado ibu salah lah, lah ambo maafkan. Tu baa lo mato takantuak. Nan urang awak ko yo santiang lo manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Lah ambo maafkan, dak? Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.